Doboka pen Dimapur an kacheleng atovar mate NH 36 pen non Krongpli atovarpi NH 29 nangmanlo. Krongpli atovar kaselam ponji aphan kuti kuti atangka pathik ponlo. Krongpli atovar kevan pen Karbi Anglong arat atum helat dunlongpo pusi aning cheparonglo. Sitame Parokhowa pen Dokmoka an kaselam pon Apex Company atum National Highway Authority of India ahin pen kuti kuti atangka pipondet aphi ta labangso atovarpi kaselam kecheng pen non an keme angthek thekpon longledet. Lasonsi There niphai thomkep aningve porphai kep apor ihum dang krehini atruck Den Arong Inglong Kiriston KCR along pen rubbish mate arlong amuso Silveta atovarpi kaselam along keponji aphan nangbarsi Den Arong Bharat Field adung non hetjong kaselam pon subway atovar along kapasang pen puthot Silveta anatthu kapangno ponthuji aphan aphi kapachirui pen dumper adang kejangdut ajok Silveta an pali un-edet pusi dumper katevar abang pherangke aphan pachini. Labangso atovar kaselam pon kasai oi lapusonsi dopoma. Lapen bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang chari pado ponpeloma pusi havar arat atum pen ningje rinti. Lasi ladak kethek ponlong lake patuve hetlang lapu, bypass atovar mate la mane la aso atovar isi kesemar do. Lasi non hetjong kasemar atovar si, patuve ihum la. মই ছাইড কৰিছোঁ গাড়ী। হয়। বাইপাছত ছাইড কৰিছোঁ, ছাইড কৰি ওলাব লৈছোঁ। অ। গাড়ী ফাঁচি গৈছে। গাড়ীত কি আছে? গাড়ীত এইটো ৰাবিছ। অ। WMM। কেইটা বজাত ফাঁচে? এইটো 10:30। 10:30ৰ পৰা আপুনি দিনটো এনেকাই থাকে আৰু? অ, ৰাতিপুৱা ইয়াতেই আছে। হয়। অ। ৰাস্তাৰ বিষয়ে কি ক'ব? ৰাস্তাৰ কথা কি ক'ম, দেখিছোঁ ভালেই ৰাস্তা। আমিতো নাজানো ইয়াত যে ফাঁচি যাব গাড়ীটো। এতিয়া ৰাস্তাটো নতুনকে বনোৱা আছে। অ, ৰাস্তাটো নতুনকে বনোৱা, নতুন বনোৱা ৰাস্তা। আপুনি কথা পাতি থকা ব্যক্তিজনে নতুন ৰাস্তাটো চাইছোঁ কাৰণে গাড়ীটো সোমাইছে আৰু নতুন ৰাস্তাত এনেকা গাড়ীটো নাফাচে না। হয়, হয়। হা? গাড়ীটো, ৰাস্তাটো বনাইছে গাড়ী ৰখাবৰ কাৰণে বা ছাইড কৰিবৰ কাৰণে ৰাখিছে। আমিতো ৰাখিছোঁ, আমিতো ইমান হেৰি নাজানো না গাড়ীটো ইয়াত ফাঁচি যাব বুলি। ফাঁচিলেতো গাড়ী নাৰাখিলে হয়। বেয়া ৰাস্তা দেখিলেতো ক'ত গাড়ী সোমাব হয় না? সোমাই গ'ল মেইন ৰোডৰ মাজতে। কেনেকে বনাইছে কোম্পানীয়ে এতিয়া কণ্ট্ৰেক্টাৰবিলাকে? এইটোতো বৰ আচৰিত কথা। ইমানেই। বহুত জেগাতে তেনেকুৱা ভালকে বনোৱা নাই ৰাস্তা তেখেতসকলে। অ। বহুতত এতিয়াও আকৌ ৰিপেয়াৰিং কৰি আছে, ৰি-ৰিপেয়াৰিং বনাই যোৱাৰ পিছতো। অ। সেয়াই আৰু। কোম্পানী কি ক'ব? কোম্পানী কি আৰু, দুখিব লাগিব এতিয়া। কোম্পানী। অ। কোম্পানীটো এইটো নতুনকে এতিয়া ৰিপেয়াৰিং কৰি গুচি যাব। গুচি যোৱাৰ পিছত আমি কাক ক'ম পিছত? কোম্পানীটো লগেই নাপাম। কোম্পানীটো যাবগৈ। অ। ঠিকেই।